Näe, läks filmima. Ma panin filmima ära ta nüüd. Nii, ma ei tea, minget võite siin ringi ja ma toon kiiresti kuuma liimi ära. Too mingid käärid ka, kui sa leiad. Saab kõike filmida, jah? Jaa, see juba filmib. Juba filmib, võtab 4 ka üles. Väga hea. Me jääme kõik pärast filmi peale. Kääri juhti läks või? Oota. Püüa väike pärast. Nullik ära. Paneks lihtsalt sinna alla niimoodi. Müürised mälestused. Jah, väikene õhukaline. Avas juba filmi. Jah. Ainult ei filmi. Palju polegi. Oota, kui suur. Sama kaameriga. Pia, kes kaamerast läbi ikka ei tea, kus ta on. Oo, ma ei karda. Pärast läheb kõik YouTube'i. No vähemalt häält ma ju. Ei ole ju. Häält ju ei ole siis. On hääl. Eelmisel aastal oli otse ülekanne. Eelmine kord sai ju filmitud. Otse ülekanne? Ja eelmisel aastal oli otse ülekanne YouTube'i. Mis see oli kõik pärast kuskil mingi filmi peal. Kuidas ta üles läheb? Siis ta pööras ennast kohe ringi ja siis kadus pilvedesse ka. Filmib. Siin selle koodi on siin lõigatud. On see liim või? Kuum liim. Vaata väga kuumaks ja... Jooksme siia enne ära. Numbrid jooksevad. Siia peale ja... Füüsikaklassis on selle õpetusele. Võiks korra avastada või ups, Sellele ei ole. Te kõvasti laadid teda. Võin siga. Või jah? Ei ole õnnelis. On selles. Oi, ja nii, siis kui võtta ära. No see osa ei kuiva, aga see mis see penoplasti sees on. Seal sellel ei ole vaata seda õhuvahetus nii kiiresti talle praegu talle. No nii, kaamera filmib. Ei on juba naeratanud. Aga me... Seda tahaks filmida. Taane võiks ka nagu... Aga... Liip on siin. Liip on olemas ja... Teed ise tugevalt. Ma tahan... Ei, mul on kuuma liimiga natukene pannud. See on selleks, et siis kui radar võtab välja, et siis ta näeb seda, et siit peab peegelduva tõesti igasuguse palju raadiolained ja valgus ja siis kui radar otsib oma elektromagnetlainetega, et siis siit peegeldub tagasi ja siis ta saab aru, et pall on siin. Siit peab võib-olla nii hästi ei peegeldu või nööritud. Hingeldatud. Sporti tegime seda. Nuga, siis siin ei oleks sellegi. Enam ei ole. Vaadake ette seal, ärge astuge peale. Äkki sina Väikeste kuskil.
koolis ei tohi ega olla vist. jah, keegi välja tuua. Siis saavad lugeda. nii, võtame selle. Lähen lennam ka. Vaata kohe. GoPro 3 ja väike lipp ka peale. Niipidi ka panna või? Ma mõtlesin ka, et siin üks järgmine tuleb niipidi panema. Kurat siin. Teil on siin natuke veel nägenud. Äkki ma peaksin lugeda siia või? Kui, ei ole hullu. Või hammastega või päris landeid. Mul niikuinii ei ole, mul see uued hambad nüüd. Kuri läinud. See on selle ära, kuidas ma selle siia panen. Selle ikka nii panen vist. Ma panen nii, jah. Mina oleks sellise mõtlema, et ta peab ilusti olla. Ja et välja lähe kaiti, sest ta suudab tulest minna. Saab seda hoida. Mina saan hoida. Jah. See ei ole enda niisama, et ta suhtes olla. Minu meelest oleks selle kohe. Kuidas täpselt? See peab üles tõmmata. Ma pean peab tagasi olla. Vaata näiteks käsili saabad. Ma olen teisel poole nüüd. Vaata enda saabad. Sina näed, kus ta on. Saab otse tõmmata liiga. Jah. Siit otsast hoidnud olema, ma ei tea. Seda meelde hoidnud. Peaaegu, me paneme kõik pöörab millega. Ajaa, kuule, te ei saa täna vast. Ongi, hiljaks juba jäänud. Ma ei võiks panna see kaamera. Ilm saab suhteliselt vaba. Filmib ka nüüd, ma tahan näha korraks. Ma ei näe. Ei no seal on numbrid jooksavad. Nii, nüüd, aga no see on korras. Lihtsalt lõpuni kinni, jah, sinna. See on lihtsalt see lõpuni kinni ära tõmmata on korras. Kääri oleks vaja. Ja ummastega. Mul ei ole hammat. Ma tõmban. Iga oleks vaja. Ja nuga ei ole. Äige. Nii, nüüd me keerame villu. Ma loodan, et siin on näha. Oota. Enam mitte. Ärid juba või? Saavutus on siin. Ma loodan, et ta annab mulle nuga, ma igaks üks äkki sisse vaatan, kas numbrid liiguvad seal.
peale vaatan, on ta varjanud kõik. Et ei ole sellist. Ma niimoodi võtan tükki eest ära, et ma näeks, et kaamera töötaks. Sest ma ei usalda seda kaamerega. Nii. Numbrid liiguvad, tähendab töötab väga hea. Aga vaatame, see tendeks on... Need ongi selline. Pole pidi. Panen maha selle või? Käest. Antenni muutame parem. Seal on. Teisel pool on ta. Antenn. Antenn. Ei, siin ei ole midagi. All on kaamera. Jah, all. All on kaamera. Jäid kaamera pilti. Mis see mass siin kokku oli, siis tuli nüüd? Mis teab? Mis see? Kui raske? 1,8 kilo umbes. Natuke kaugemale kaamera. Siin. Kuulge, lehvitage kõik siia kaamerasse ka korra. Valige seda kaamera. Sa jooksid, sina jooksid sellega järgi. Sinna poole. Vaadake näpaka peale. Tule. Või äkki ise seda? Ei, sa jooksed järgi sellega ja siis kui ta on sul piisavalt kõrges, nagu ta üles hakkab tõmbama, siis lahti. Aga nüüd sa oled oma käega saanud katseda seda. Vist küll. Ja kaamera käib. Anna tasavalt siia poole seda, sealt järjest lahti. Võib-olla. Ei, Ossi. Jaa. Jaa! Filmi meid ka veel. Jaa, ta oli nagu nii, siia ei oleks kuulda. Näete, torksi ülinõrksi ka. Mis tukk siis või? Ega ma ei saa midagi teha seda. Ülinõrk. Saadab küll, mina näen seda. Peaasi ongi sina näed. Termo, ära hoia sead, seda vaatavale mees. Selles nendes need kinnitused peavad tugevad lihtsalt olema. Väga. Nii, sirge, last white check. Vaata, kas see nüüd lased üles. Minu meelest meil eelmine kord oli küll sealt läbi. Nii oligi. Oligi või? Okei. Parandused. Vist on nüüd okei, loodame. Nüüd sõltub hästi. Palju raske. Nüüd saab filmida see. Tule võtta ja sinu oma on. Sinu lätt. Noh. Nii, noh. Lase lahti. Ärge.
Thank you.